Voilà, ech begréissen iech dann zum nächste Part vum Splatoon Story Modus. Et geet hei mat den Tintfontänen elo direkt lass mam véierte Level. Let's go, géif ech mol direkt soen. Muss ech den richtege Knäppchen drécken an ech hu fir dës Kéier e klengt Thema virbereet, nämlech déi nei Spekulatioun iwwer Nintendo NX. Dëst Projet hei gëtt opgeholl elo den 21. Juli a lo hu se jo erëm rausfonnt anscheinend dat et eppes wéi en Handheld géif am Fong just ginn. Dat heescht du kéints un d'Tëlee uschléissen an da kéints de spillen. Wat soll ech dozou soen? Ech soen einfach dat heiten, haalt einfach op déi Konsol lo scho rëm dout ze schwätzen a wat weess ech alles. Waart einfach eng Nintendo Direct emol of, géif ech behaapten. A stellt iech einfach hei an d'Mëtt vun engem Oh Gott, oh ups. Dat geschitt mat Leit déi iwwer d'Nintendo NX fluchen. Hutt der dat gesinn? Dat ass d'Warnung fir haut gewiescht, dann hutt der et héieren. Sou. Sou. Nein, ech si gestuerf. Wéi gesot, dat do kënnt dovunner, wann een iwwer Nintendo NX domm Gerüchter an d'Welt stellt, gëtt een direkt hei erschoss. Kuckt iech dat un. Ah, den éischten Doud dann a mengem Let's Play Projet hei. Et war sou close, an awer hu mer et net gepackt. Mussen awer och nach hei drun denken d'Schriftroll iergendwéi ze fannen. Wéi gesot déi ganz NX-Thematik, oh hei ass en interessant Octostempel, tschüss, gesit net cool aus, waart ech kucken mol wat ech mech hei ënnerstellen. Hallo, ganz gesprong an zack und tschüss. Do ass déi Spekulatioun einfach sinn, freet iech do einfach dat erëm eng Konsol rauskënnt. Mäi Gott, ech ech verstinn d'Leit net wisou se ëmmer alles dousche musse schwätzen. Oh, schön, dass er noch krut, okay. Wie gesagt, eppes bëssen ustrengend hei. Dir mierkt, et gëtt sou lues awer méi, méi knapp dat Ganzt. Lo wëll en hei iwwer Theme schwätzen an e kënnt mol net dozou. Ech kucken bis hei eng Kéier erof. Loosst, wéi gesot, d'Themen iwwer der Next mol alles sinn, bis eng offiziell Direct erauskënnt. Esouguer wann et en Handheld nëmme soll sinn, da loosst et. Ganz einfach. Ech verstinn net wat dat elo esou schlecht sinn. Ech weess net, d'Leit kréie Spiller. Si sinn mat näischt onzefridden. Sou, dat do war e bësse méi skilleg. Dann tschüss mat dir. Sou. Loosst et sinn. Genéisst einfach et. Och wann de Splatoon 2 eng Kéier soll announced ginn, spillt et, well der gesitt hei de Story-Modus, en ass net schlecht. Et lount sech wierklech esou an ech mengen elo hunn ech opzepassen och well d'Schriftrolle mengen ech ass geschwënn do. Ech richen se net wierklech. Ech ginn mol nach hei duerch kucken, dat kéint souwäit sinn. Mir hunn also villes hei erlieft an dësem Level, wierklech en ustrengenden och, holy shit, wann DKLP stierft. Wat wëlls du hei? Näischt wëllen. Wollt ech och nach klaken. Ech mengen do uewen ass schonn d'Zil. An hei kënnt hoffentlech d'Schriftroll nach eischt visibel, soss kënne mer de ganze Buttek dofir maachen. Do ass se. Gutt. Den Level ass also gerett. Mir hunn et fonnt. Nodeem ech mech getraut ginn iwwer den Ex schwätzen. Do eng Bretwich an d'Schnëss kréien. Hei si mer schonn um Ziel. Wierklech en ustrengende Level mat den, den all deenen neie Géigneren an dir mierkt och par rapport zum leschte Level, dat war Level 3, se schéisse mëttlerweil och méi staark. Mir hunn den Octowels, de Mini-Octowels erëm hei gerett. Gëtt gespeichert. Voilà. A mer liesen nach hei d'Schriftroll eng Kéier duerch. Déi zirka 2000 Joer al Opzeechnung ass dat eelsten a bekanntsten, wat se hunn vun Dokumenter vun de Revierkämpfe. Dass 4 géint 4 an war schonn deemools fest etabléiert. Also dir gesitt wierklech do, déi Geschicht vun de Revierkämpf huet jo awer wierklech eng Al al Geschicht, schéin erëm gemoolt. An der Mëtt gesi mer de Katz, de Miezerichter souzesoen. Deemools hat nach manner op de Rëppe souzesoen. Déi zwou Dauwen déi een do och soll gesinn, ech mengen déi huet en och wahrscheinlech gefriess, menger Meenung no schonn Zäit. Dat géif et erklären, ne? D'Wummis hunn ech och bësse méi verschéinert souzesoen. Mee jo, Revierkämpfe. Do gesi mer also, virun 2000 Joer ass dat Ganzt scho vun Nintendo alles fonnt ginn. Esou mécht ee gutt gutt Spiller mat gudden Online-Modien, mat gudden Online. Verbessert Powerperlen, Ausrüstung, jo wéi gesot dat maache mer net. Ech siche lo mol no der fënnefter. Nom fënnefte Level d'Lëscht. Also Thema vun dës Kéier ass dann schreift och eng Kéier mir an d'Kommentarer wat der vun den Annex Drama Dingens haalt. Voilà. Mir si bei Schwamm drüber, hu mer dat virdru verpennt, mee mir kucken eng Kéier hei. Geet erëm lass mam zweeten an scho leschte Level fir dësen. An hei weess ech déi Schriftrolle, ech hunn se deemools gehaasst fir ze fannen, wëll se ass se ass gutt gemaach, dat een se net ka fannen direkt first try. Wat hu si hei? Si danze bësse Bandana-méisseg. Net Bandana genuch géif ech mol behaapten. Hei gesi mer dann d'Schwämm fir déi éischt Kéier mengen ech. Muss mer hei oppassen. Voilà, mir hunn gutt gepackt, gutt gemeeschtert. Déi Schwämm wäerte mer nach oft am Laf vun dësem Projet hei gesinn, kann ech iech och direkt soen. Ech kucke just hei eng Kéier, ass hei näischt geholl. De Bam kritt bësse Faarf, e gëtt bëssen opgepäppelt. Déi kommen zréck, déi Schwämm, an gleeft mer, et gëtt net besser. Do ass och näischt. Ëmmer schéin als am Aen hei halen als Nummer 3. So, déi dee Ball mol ewech. Voilà. Dat sinn och déi kommen och mol méi zréck. Mierken awer d'Spill, et ass zimmlech zimmlech repetitiv awer mee mat gudden Ah jo, d'Schwämm schrëmpfen, jo dat wësse mer elo. Voilà, mei mam en Trick. Wir loossen se einfach erofrullen. Voilà. Huet sech bëssen hei op e Faulenzer gemaach. Wéisou geet dat? Hei kann e keng. Okay, dat ass gutt ze wëssen. Hunn ech am Fong als richteg gemaach fir emol do schéin ofzewaarden an da kucke wéi 3 Bällercher do eroffalen. Sou, kucken hei nach eng Kéier, mee ech mengen ech weess wou se ass. Sou. Hei. Hei musse mer da lo oppassen. Voilà, well do ass se, well dat ass eng Schriftrolle. Holy shit. Ech hunn se gesicht a gesicht an net fonnt gehat. A mer si erëm hei uewen, also elo kann et viru goen. Sou, ech hoffen dir hutt d'Sirenen net héieren dobaussen, do ass erëm méi Action. Holy shit. Sou e bëssen d'Ambulanze fueren hei erëm laanscht. Ah jo. Ech hoffen se hunn net mäi Splatoon Part hei elo gekuckt. Sou, mir hunn d'Schriftroll fonnt. An hei wäert scho bal de, ah, et kënnt nach en Checkpoint dohanne wahrscheinlech. Hei musse mer ganz, ganz oppassen. Ich hoffe, mer sti richteg. Ja, mer sti gutt. Mer sti ganz gutt. Do leeft dat Dëppen an hien huet hei bësse verschlof. De letzte Checkpoint da scho fir dëse Projet. An hei gëtt emol bëssen, kucke mer, kréie mer en Headshot hin? Ja, da kréie mer hin. Do ass och witzeg, do gesi mer, dat do hate mer och scho meng ech am zweeten oder éischte Level. Boah, mir hunn getraff. An nach en Headshot. An nach en Headshot. Lo feelt just nach eppes, hien huet richteg den Elektrowels, war hei och nach. Muss emol nach zile kënnen. Kucke mer, kréie mer den Elektrowels dann nach befreit. Ech mengen net, nee, et geet net vun der Reichweite do. Mee jo. Den Spongebob-Level hu mer da souzesoe gepackt. Kuck mer, hei och nach eng Kéier och e Mini-Tiermchen. A mir retten en an domadder hätte mer erëm et hikrut. Zwee Levele si erëm gemaach, Schwamm driwwer. Wéi gesot, Spekulatiounen, schreift mer se an d'Kommentarer e bësse wat der dovun haalt. Mee mäi Statement huet och dozou elo gehat. Ech gouf dat schliisslech eng Kéier elo gefrot. Loosst, loosst Nintendo schaffen. Ah, hei hu mer nach komplett vergiess. Eng Biologie vun den Inklingen nach, ja. Wéi grouss se sinn, wéi grouss se sprange kënnen, Skelett, Gehirn, simpel und auf Spaß ausgelegt. Wéi gesot, huelt iech dat als Beispill, äert Gehir soll och sou opgeschrauft sinn. An Tënten alles, Augen erkennen, Beute bis 100 Meter, jo. Sou gesinn Inklinge aus. Wéi gesat, wat dann, Merci fir d'Kucken, bis d'nächst Kéier, ciao.